ho sparato per mezz'ora è morto vero? mezz'ora sono morto si cazzo maledetto, sta per entrare penso si si aaaaaah lo sento ok uno l'ho droppato nice ok l'ho droppato tutte e due oh no ce ne sono tre eh il terzo non l'ho droppato ma ne ho droppati due ahahah